Dadi Jawa ki ra seneng nyalah-nyalahke. Eneke nuturi, piye nek carane iki gak pas. Gak gelem ya wis. Yo ngangsu kawruh, yo ngeningke cipta. Jadi ngilmu karo laku itu harus dadi siji. Kita menjadi pemancar cita karena kita di dalam tubuh kita ada sang kausa prima kan gitu. Enlightenment seorang Nabi Muhammad ini kaitannya ternyata sama kemanusiaan gitu. Nah, perjalanan cerita itu sampai di dunia dewasanya itu udah masuk pelajaran filsafat, Indra. Spektrum ateis itu beda dari mulai ateis yang paling santai sampai ateis yang paling radikal juga ada. Jadi kalau mau tak sing album ada, itu memang cairan sperma, cairan mani, cairan dari mazinya perempuan yang tidak masuk dalam satu rahim. Jadi ini jin, setan, ilu-ilu dan lain sebagainya. Ilu-ilu itu apa? Ilu itu lendir, ngerti ya? Lendir yang tidak jadi warna itu terkena radiasi gelombang akan menjadi makhluk. Dan kuwi anak-anake sampean kabeh sing pengen di swargane. Dadi nek arep ngeloco arepane yo oleh tapi yo diajeni. Ditumpetne disabdane aja terus mlebu hotel jerat-jerat jajal kewentengan dadi kok nek gentayangan sampai nyalahne demete. Semua hasil dari pilihan kita, konsekuensi tindak tanduk kita, cara bernalar kita, cara kita bersikap. Tanggung jawab sadar, solusi menjadi menungso paripurna. Ini diajarkan di Jawa. Dadi Jawa ki ra seneng nyalah-nyalahke. Eneke nuturi, piye nek carane iki gak pas. Gak gelem ya wis. Waduh mang uyuh ki enak loh, coba nonton. Ya emoh kan gitu. Kan Anda memaksa. Lah saiki caranya berkeyakinan maksa. Nek orang mlaku kene kowe mlebu ning iki dibong karo iki. Berarti dhewe pun ditekoni wae jane gak pede nek mlebu ning rono dhewe, makane golek kanca gitu loh. Jadi ketika beragama kok nyalah-nyalahne wong, berarti dhewe gak pede mlebu. Nggon sing anyar sing diceritakne kuwi, makane ngejak wong akeh. Wis salah wi musyrik wi riben ke melaku modal kuwi gak pede nek mlaku rono dhewe gitu. Ini satu masalah kita ya. Itu Mas yo, jawabannya sakmono akeh kuwi sisane sampean golek dhewe. Ya, oke terus lakukan itu sama Mas Catur sama sowan sesepuh Magetan dan sebagainya digoleki kabeh yo ngangsu kawruh yo ngeningke cipta. Jadi ngilmu karo laku itu harus dadi siji, ora kena ditinggalke. Ya. Jadi teori dan praktek harus bareng. Nek akeh teorine dipraktekne saiki. Itu prakteknya bareng golek teori meneh terus begitu. Ya, kira-kira itu yang dapat saya sampaikan. Semoga generasi pemuda masa depan ini terus menemukan kejawaannya. Jadi Jawa itu adalah kondisi pengalaman tertentu dalam diri kita, bukan ras, etnis dan suku. Ora kenek dibatasi itu saja. Nah kebetulan pengalaman itu ditemukan oleh ras etnis tertentu. Lah ini bolak-baliknya. Berarti kita hanya memakai satu alat teknologi kan rapopo. Memang fungsinya kan memang efisien yo tinggu wae. Bukan masalah soal lahir kiri jodoh, enggak. Ini masalah kok pas tinggu. Ibarat banyu kok pH-nya apik yo, aku ngombe iki wae. Kan enggak masalah toh. Kan kita punya cara untuk memilih toh. Tapi nek aku pengennya ngombe-ngombe sing gula-gula manis-manis dunia dan lain sebagainya, gak apa-apa lah melu-melu sing liyane sih. Joyo kasantikan dan lain sebagainya. Tapi nek wis mulai budak, ketoke kadar gulanya wis terlalu tinggi, sebalik golek sing banyu pH-nya apik, gitu loh. Jadi dolanan-dolanan supranatural ini ya ora apa-apa, tapi sepertinya kita balik ning banyu sing resik. Ini aja sebenarnya pilihan. Tapi ingat semua ada konsekuensi. Itu untuk Mas apa jenenge? Sebagai putra Mojorayung, semoga bisa merayung seluruh teman-temanmu, saudara-saudaramu, bahkan lingkunganmu. Minimal kamu menyumbangkan menjadi mandala yang positif ya bagi orang-orang. Jadi dadi punden sing mlaku Mas. Itu sing wis enek, nek punden sing mandek wis oke, tapi punden sing mlaku iki sing ayu digawe. Gawe punden. Kita menjadi pemancar cita karena kita di dalam tubuh kita ada sang kausa prima kan gitu katanya. Jadi pemancar cita, jadi pemancar. Jadi setiap hari pomone ambekane iki kemrungsung disudose aja metu karena engko timbangane ngetokne kemrungsung nulari tangga teparone mending nang omah sik sirep. Engko nek wis rada adem yang warung kopi, ngombe kopi sing penak. Itu kira-kira ya kita tutup malam hari ini. Terima kasih. Sekian dari saya. Saya rasa pertanyaannya sampai di situ. Nek kurang digoleki ning YouTube, nek ra ning YouTube goleki dhewe ning worldwide di dalam diri jenengan sendiri ada ChatGPT, downloadan dhewe datanya. Semua intuisi ada di sana. Nek sampai ya, jadi gelombang otak Anda berada di situ. Jadi pengalaman tentang penderitaan, dualitas, dua anak, dua cucu,
Rantai anak lucu itu wis gak enak. Kan gitu ya. Itu hanya bisa dialami saat dengan menang. Tapi nek jenengan sadar ini ya tetap benturan, tetap boleh sandang pangan papan. Jadi mode hidup kita tuh survive, tetap diskriminasi. Dan diskriminasi itu alat itu bertahan hidup. Bertahan hidup berarti apa beda nih? Iki anak pulau kobro, iki anak pulau ling, awak melakukan lewat kene itu dibutuh. Maka ada eling lan waspodo. Eling itu di dalam batin, waspodo itu di luar situasi dari pengalaman batin, berarti pengalaman lahiriah. Tapi ora iso sampai ngilangne wis ki nek iso dadi brahmana, urip ki tidak terikat dualitas, ya tetep butuh mangan. Sampai bertempur karo perut, bertempur dengan sampai. Nah iki kudu iso direksa saja. Nah, aku ngerti maksud sampean karena Jawa itu terpolasi jauh. Dan Jawa ini saking ngombone ini angel ditaker memang. Tapi kami mencari satu produk-produk tertentu bahwa Jawa itu laku praktis. Bukan tapi laku praktis. Kena dilakoni. Nek sampean pengen sehat kan sampean kon njogo pola makan. Kuwi jenenge enak ngilmu poso, Mas. Nek sampean pengen uripe sampean enak, pikirane gelombange gak acak, ya toh. Wong ajari tentang relax, tentang sumeleh, sareh, pasrah. Atau tono nambekanmu sampai bisa menata nafas saja itu sudah mempengaruhi seluruh sistem Anda, tubuh Anda, psikologis Anda dan sebagainya. Tapi nek sampean ki gak gelem noto kuwi, sampean mau ngomong ki dikir nganggo napas dikir. Semua itu intinya kenal karo sing denyut karo sing ngambekan kuwi. Gitu loh. Lah di dalam tradisi ilmiah, dalam tradisi masyarakat modern, kita tidak diajak untuk kembali ke diri sendiri. Terus sampai ngomong ego, subjektif. Setiap dari pengalaman itu bersifat subjektif. Setiap rasa pangrasa yang Anda alami itu subjektif. Makanya karo wong Jawa nek wis diwehi ilmu, dikon ngalami. Mergo nek aku sing cerita sampai nurung ngalami, ya percuma. Karena pengalaman itu pasti subjektif. Jadi ojo diomong subjektivitas itu adalah oh iki ego, dia di kelompok dewi, suruh iki duwe iki. Oh gak, subjektif itu pengalaman jujur terhadap diri sendiri. Dan cara ilmiah itu ngotak-ngotak yang bingung nih. Nah ini saya lihat bahwa makanya tadi ya kudu ngangsu kawruh Mas. Moco, jadi wahyu nih pertama yo ikro di dalam ajaran Islam itu dijelasin moco sih. Guna pola pikir, juga wawasan. Bari ngelakoni golek guru. Nek wis golek guru sampean kudu netepi dharma laku tadi. Artinya orang ngerti bodoh awidya kuwi bebel, kandhanono ya angel. Makanya kon golek kawruh atau nyilmu ngangsu. Dikandani angel gitu. Gak ngerti karena dia nek wis golek kawruh rodok sombong biasanya. Karena intelektualnya berhasil berpikir iso ndok kok ono iso kok ngene. Nek kok suwe-suwe jadi orang pelaku ilmiah karena merasa bukune sing diwaca akeh, dhek ngene-ngene goleki alam dadi ateis lan lain sebagainya, suwe mumet dase. Iya. Ketika mumet dase, dia akan kembali ke dalam untuk wis aku sarep. Dengan memejamkan mata dan merenungi ke dalam, dia tenggelam kepada titik nol. Tak ada subjektif, tak ada objektif. Ini pengalaman. Tapi nek sampean ngomong piye carane ngikis ego ndak bisa kamu lawan. Itu sisi dari diri setiap kita. Sampean bertempur kepada sisi lain dari hidup Anda. Carane piye? Golek ana sumber sing enekne ego. Sapa? Ya bukan karo sing berdenyut. Nek sampean iso goleki gongsu angin, merasakan nafas dan merasakan denyut 24 jam kok luangke waktu 45 menit wae sedina. Rubah secara psikologis. Kesadaranmu berubah, cara berpikirmu berubah, caramu noto hubungan karo wong berubah. Kowe teko karo wong wis ora ana tradisi menyerang, ora ana tradisi mencari perhatian. Wis ngeli neng ora keli karena sampeyan merasa sudah tenang semenjak di dalam. Lah tubuh ini mesin anugerah ilahi. Nek ora diubahne dilakokne, direksa. Aus. Saya melihat tidak ada kejahatan di dunia ini. Angkara muka terjadi karena orang sedang sakit secara batin dan secara mental. Makanya ditoto konversi dulu dan dari sistemnya. Karena ada tombol-tombol mistis yang belum Anda kenal. Dan disitulah pikiran bermuara. Tapi yang boleh piye mikir mumet sampai. Wis dadi wong ateis, gak percaya Gusti Allah nyerang sing agama, lah sing agama nyerang wis mumet iki. Dan ini dunia yang diekspor dari barat, diimpor ke Indonesia ini. Iya. Habis total. Tapi saya menghargai jenengan belajar filsafat Yunani ya, ilmu-ilmu ilmiah silakan. Tapi dasar dari itu semua dari sini. Dasar itu semua dari sini. Karena itu produk dari cara manusia niteni. Baru dia nggawe sistem penelitian, ada observasi gitu, ada uji, ada teori dan sebagainya. Ilmu titen, ilmu matsinamat dan ilmu memperhatikan.
Barang siapa ngerso memperhatikan sesuatu dimulai dari dirinya sendiri, jagat kecandak kabeh. Tapi nek gak ngerti, ora ngerti sama. Jadi sampean tadi ngomong, apa nemokne iki berkembang meneh. Nemokne teori iki berkembang meneh karena sumbernya ora dicekel. Yaitu diri sendiri. Makanya penelitian ini ketemu berkembang terus. Ya memang kehidupan itu yang paling abadi, pertumbuhan dan perkembangan. Ben ora hanyut terhadap itu, ada sesuatu yang tidak bertumbuh dan berkembang. Apa? Denyut nadi dan napas itu tidak mengalami pertumbuhan dan perkembangan, tapi sing liyane kuwi ngalami pertumbuhan perkembangan. Nek sampai gak nggondeli ambekan karo denyut nadi, ketut kepada dualitas, dan itu diarani elai, kena bebendu, kena sawah. Jadi urip kok gak ngerti uripe, piye arep urip, gak iso. Hidup hanya akan menjalani kesengsaraan. Tapi sampai ngomong gitu, dilegitimasi bahwa tanah menungso ki isine nggone sengsara. Lah mergo sampean nyiseni dhewe, mergo sampean diparingi pilihan kon milih kenggonan janji, nek sampean ora gunakne janjine sampean sengsara. Berarti kita punya kehendak bebas untuk memilih takdir kita mau ruwet apa enggak, itu mengacu pada pilihan kita secara sadar. Makanya eling baru waspada, aja waspada sih. Inilah sebenarnya saya melihat di Jawa itu wis utuh. Jawa itu sangat utuh. Cuma sekarang kepleset, karena banyak orang ngomong sekarang, kulon ini tiang Jawi, Jawi itu Jowo artinya. Jarang orang berani ngomong saya orang Jawa, kulo piantun Jawa itu jarang. Jawa itu jero, nek Jawi itu Jowo. Nah hari ini banyak orang ngomong tiang Jawi, ya salah dewi. Berarti sampai melegitimasi bahwa Anda selalu berada di luar. Hidup kita hari ini selalu berada di luar. Padahal duwe raga, duwe surga, duwe badan sarira. Tapi pengalaman nih senengane turun jobo. Akhirnya celutak rono itu apa-apa dijupuki, iri karo koncone benturan. Dan itu menjadi rangka yang Anda sebut sebagai subjektivitas. Itu tidak subjektif. Itu justru wong mumet gitu. Itu sebenarnya orang sengsara semenjak di dalam dirinya sendiri. Nah, kami mengajak kegiatan meditasi, ngajak kegiatan apa goleki. Endi to? Jadi awake dhewe iki duwe cek GPT, Mas. Bisa memprogram orang cara bernalar, cara merasa, cara berkarsa. Nek ngerti pijetan ini dulu. Jadi ini kalau yang susunan wong kae sing kudu mbok goleki. Lebih carane yo makno. Makane sampe nek arep ngetik iki ngematne sik ra. Tombole nek ngetik e. Oh, baik J iki kita iki. Kuwi ora pernah diamatne. Dadi uripe ndelajur gitu. Terus percaya nek mikir takdiri Gusti Allah, tapi ora tau ngrekso. Kowe iso kesandung mang nyapo. Kowe iso urip ngurut sampai saiki nyapo. Kan gak pernah direkso ya. Sampai hanya percaya bahwa masyarakat ngomong bahwa kowe nek Gusti Allah gitu. Padahal sampai nek ketemu Gusti Allah lali total semua. Makanya nek wong sing frekuensi energi dhuwur, ayam tentrem dan lain sebagainya itu mesti lali karo Gusti Allah. Karena energinya tinggi, nyambung. Wong nek sampai terhubung itu lali. Tapi nek sampai medun jebret eling, akhirnya nek sengsara lagi eling Gusti Allah. Lah itu penderitaan manusia. Karena kata Tuhan itu menjadi bisnis untuk menaruh harapan dan akhirnya untuk pelipur lara. Dia ngelarani awake dhewe nganggo jenis sistem kepercayaan tertentu yang ada di masyarakat, tapi ora dan ngerubah sistem kepercayaan nih. Terus nek ana ngopo diomong niki takdiri Gusti Allah. Ini untuk mengkompensasi kegerantasan kita sendiri sebenarnya. Padahal awake dhewe berdaya, ngapri badan. Dan ini ada di timur. Dan apa kita orang ateis orang? Justru di Jawa Tuhan itu sebagai pengalaman, bukan sebagai konsep. Ya, sebagai pengalaman, makanya dirasa nih. Nah kalau dunia ilmiah sekarang sudah bergerak ke timur, tadi dia lagi eling. Ya, kalau di barat itu mulai ke timur itu lagi eling. Wiwitan asal masa ajaran tentang azas keutuhan atau ketuhanan ada di timur, bukan di barat. Tapi sampai menggunakan filsafat barat, akhirnya kan mumet loh. Goleki balik nih mulai ya, balik nih ke kandang kita, yaitu Nusantara. Inilah yang sebenarnya seperti jenengan sebagai pemuda aku gak nyalah nih. Karena memang manuskrip, naskah dan lain sebagainya itu gak iso diterjemahkan dan susah. Karena di dalam diri kita itu 400 tahun itu isinya campuran Yunani, Yaman, kan Indo-Arya, Indo-Cina dan lain sebagainya. Sekarang Indofood, Indomie dan lain sebagainya. Jadi kita tuh Indo-Indo semua. Nah ini sebenarnya butuh didudah gitu ya. Dan ini yang harus dikoreksi bareng-bareng, gak iso dulu bareng-bareng. Jadi 50.000 yang tahun, 50.000 tahun yang lalu, kita itu sudah terkontaminasi dengan seluruh budaya ras. Tapi sebelum 50.000 tahun yang lalu itu 1 juta tahun yang lalu ada ras Homo erectus, Pithecanthropus erectus itu sangiran Ngawi, asli manusia Jawa.
Sampai harus nyebrang rono, kadun. Karena ketika sampai iso nyebrangi seluruh karma DNA di dalam 50.000 tahun yang lalu tuntas sampai nemu. Jadi yang jenuh sampai ini campuran Yahudi, makanya ngomong kita bangga sebagai orang Jawa. Berarti aku tuh bangga nek dadi wong Jawa iki iso dadi luwih bajingan timbang Yahudi. Karena luwih tuwek saka Yahudi. Berarti mbahe bajingan yo iso, kan gitu ya. Dan di Jawa ini kita juga harus ngerti. Wong Jawa iki gak kena diatur, Mas. Mergo dhewe Gusti, dadi Maha Pengatur. Dadi nek didudune ilmu akeh-akeh kere-keran. Makane ilmune sinengker. Nek terus diwehne, mergo Jawa iki pengatur gurune iso dipateni. Makanya besok nek wehne nek gurune wis arep mati, cedak umur tua lagi kayak di kafe kan. Itu sebagai kebun-kebun di Bali saya lihat bahwa orang Bali itu sambat. Wong Bali ini karakternya sangat loyal, perhatian, netepi laku, terikat, dan tidak akan pernah balelo. Nek Jawa ngerti titik ae iso balelo, Mas. Jaya Kakwangi iso memberontak ning Kertanegara mergo ngerti ilmune. Berarti wong Jawa iki kapribaden, ora kena diajak bersosialisasi angel. Makanya dikai ajaran-ajaran untuk membreakdown, dinamakan agama, dilamakan ajaran-ajaran kebudayaan untuk menata ben gelem gotong royong. Mergo wong Jawa iki ahli topo, keturunan dewata kabeh kok. Uripe dhewe-dhewe kabeh ning gunung. Makanya tumpengnya gunung. Nek sampai ngerti jerone awake dhewe gudang, nek sampai ngiwone tenanan, nek nengen yo nengene tenanan. Dan itu ada ajaran paling panengan. Nek awake dhewe merasa bangga kita adalah ras yang tertua di muka bumi. Berarti sampean harus siap menerima bahwa kita tuh mbahe bajingan, karena sing dalangi generasi bajingan-bajingan seperti Yahudi dan lain sebagainya itu ya wong Jawa berarti. Jadi awake dhewe master iblis, master bajingan kadang. Makanya duwe filsafat Bathara Durga. Kowe ngajak aku dadi durga, mau ngajak aku dadi umo, ayo manut pilih ndi. Nah itu seharusnya. Makanya di Jawa ini wong sing angel diatur, makanya ilmu ini pentingan. Karena setiap pribadi orang Jawa itu ngerti konsep Gusti Allah. Ora perlu diajar nih tadi. Wis ngerti suwung, aku ini Maha mengatur, mbok atur-atur, tetep tak sikat gue kan gitu. Dan makin di Jawa itu sampai dari dulu pasti ada yang kere-keran, pasti. Tapi hebatnya iso Bhinneka Tunggal Ika, hawi tingkat tinggi berarti ilmu. Karena di dalam tubuh kita tapi gudangnya apa wae diarani jagat, alit, gudangnya blegendekan, gudangnya sak menunggal dan iki wong Jawa. Makanya arep diwe agama model piye? Ya lah. Ngibadahe tronten, tapi mbajingi ya tronten. Mergo biar Gusti Allah. Mbok dentene Gusti Allah iki gak wedi sebenarnya wong Jawa. Akhirnya dikai alat den ana karo Gusti Allah ben kena diatur. Akhirnya budaya hilang. Kan itu. Lah aku nek sampean membahas nek 50.000 tahun yang lalu ke belakang itu jenenge jejer pesinggahan. Lagi luwih winyet meneh. Dadi setiap orang ki sila sedekap tumpang iki pertapa semuanya. Lah aku nek arek dhewe saiki ngejak wong topo kabeh, piye coba sing nglakoni negara, industri sapa? Sing nglakoni pimpinan politik sapa dan sebagainya. Enek makane wong Jawa wis aja ditutune kabeh ilmune. Engko nek ditutune kabeh padha muksa, artine milih dadi tukang topo kabeh lah malah cilaka ora enek wong lungguh-lungguh ngopi-ngopi gitu. Jadi intinya semua ini harus kita geraito selonggar-longgarnya. Intinya praktis nemokne ayem tentrem. Itu saja. Jadi kesejahteraan manusia ini penting. Dari mana? Dari diri sendiri. Makanya konsepnya ayem tentrem mas tujuannya. Temu urip yo ayem, mapane urip sampurnane mati. Uripe ayem, matine tentrem kan gitu ya. Ini sebenarnya tujuan dari kehidupan kita. Artinya bebas merdeka. Tapi nek engko ngomong api-apian dan lain sebagainya yo kudu siap nrimo. Nah awake dipangi wong iki lho bajingan makane iblis teko ngene nggodha awake dhewe yo ora mempan wong karo mbahe iki lho. Ora mbok godha aku iki wis tukang ngono kuwi. Tapi pinter nyalahne iblis ya. Cilaka to iblis ki dipitnah terus makane tak omongne mergo kene iki mbahe. Iblis arep konspirasi ning dhewe kene jagone kok. Makane saiki apa-apa titik-titik godaan setan terus sing dipitnah. Pinter gitu. Nah ini intinya yang terjadi bahwa nek dadi wong Jawa ya kudu jajak-jejeg. Kudu nerimo Jawa itu segoro. Ya enek putih, enek ireng, enek abang, enek kuning. Itu salah rasa. Jadi sampean gak usah ngomong filsafat standar norma. Intinya nek kabeh wong iso bertanggung jawab atas dirinya sendiri, kebahagiaannya sendiri, tentreme dhewe, merdikane dhewe, nek wani ngombe arak iku kudu wani nglakoni konsekuensi mendeme, silakan. Seperti ora nyikut tanggane, ora maksa kiwa tengene. Jadi tidak memaksa orang lain, kelompok lain untuk mengikuti bahwa uyuh ki enak diombe. Gak apa-apa sampean nyakini uyuh enak diombe, tapi aja ngejak aku arep balahar gitu loh. Jadi intinya Jawa itu begitu. Makanya Bhinneka Tunggal Ika, Tanah dan Mama. Oke? Siap. Kira-kira itu dari saya. Rahayu Sagung.